Ськамот паксясо аволь ушман. Те валмеревксэсь маряви а видекс, зярдо кортамось моли Анатолий Живаевде. Отяжбуень Трокскужонь цёрась 30 иеть важодсь велень хозяйствасо механизаторокс. 48 иесэ тензэ сась мель панжомс эсь тев. Мезе те арсевкстэнть лиссь ды кода течи эри велень фермерэсь, анок ёвтнемс Екатерина Евстигнеева. Машка, Машка. Стой, стой, стой. Машка, Машенька, иля пелть. Так, так, так. Герефорд скалонь породась сась Англань масторсто, Херефордшир Британиянь графствасто. Сынст эйсэ трить-кастыть сывелень кис, конась лемдеви мраморонь. Анатолий Живаев Отяжелень Трокскужо велень эрицясь, важоди мартост кото иень перть. Теде икеле вете иеть кирдсь букинеть, 30 прят. Ракшань истямо покш хозяйствань кирдемга покш лезкс макссь государствань пельде велень хозяйствань грантось. В 2012 году, да, грант получили на развитие фермерского хозяйства, панжинь фермерское хозяйство на откорм бычков 30 голов. Построился, пакся куншкас, кепедине кудыне, ферма. И вот кемень иеть, как истя ютастяк, эзть марявтак. Роботатан семьям, и кашна нучкатне помогить. Сыть яла. Вансынек. Мон тоже те тенясонть первый раз. Те уроксонть первый раз. Анатолий Живаев вечксынзе скалтнэнь чевте обуцяст кис. Ансяк эрьванть седейс эряви ки. Неть ракшатнень трямонь-кастомань лувоськак явови. Ой, характерэст пек чевте. Ломанде пелить. Монь а пелить. Вот тынь сиди, а сыть малавдак. Характерэст пек чевте. Вот и истямо племенась сон племась. Обуцяст шожда, мельгаст якамось мекевланг, стака. Вете килограммт сюро ды малав тонна тикше. Эрьва чи. Теке марто эряви ванномс. Эрьва андоманть ютксо ютаст кемкавтово част. Скалтнэнь башка чиде, трямонь-кастомань койтнеде Анатолий Живаев ловны книгасто ды интернетстэ. Сынь же улевельть паксясост, например, сынь мезе хотели сенцевельть, а те сыеди мезе каят. Баланс кормов, русский лемезэ, баланс кормов сон не определишь. Кой-конатне мерить специалисттнэ ламо илиянть, кой-конатне меритянт. Мон думаю, раз пекеть пешксе сон и вазыямояк лучше корми. Ламотне ракшатнень эйстэ кармить вазыямо тельня. Седе шождасто те тевень топавтомга Анатолий Живаев эсь кедьсэ стявты-путы скалнэнь туртов чачтомань кис кудыне. Сейчас кой-конатне вазыямо кармить тельня. Эряви родильность прядомс. Саемс тов и аламдо варма илязо пувасынь. Все равно вазость ванстомс эряви. И вазыямс эряви ванстомс. Тельня якшамне стака все равно. Эрьва ракшантень трокскужонь эрицясь путы ойме. Вейке-вейкес тонадсть. Анатолий Живаев вакссост эрьва чи. Валске ниле чассто чокшнес. Оймсема чивтеме. Стян пек рана, туян пек поздно. Роботамс эрьва мезе. Катка левкстнэ не тандомс эрявить. Хоть озаботить, помогить, шеерть, кундыть, весе теить, но все равно андомс эрявить. Меле. И ведь, и кором, и забота, ой, доволь. И челадше. Фермань панжомга 30 проценттнэ велень хозяйствань грантонь, ниленьгементне эсензэ. Полавтомс эрямонть ды ушодомс важодеме те лувсонть мелесь Анатолий Живаевнень сась кевейкее иеде икеле. Ули кирдема государстванть пельде. Тень лангс апак вано, эсь тевень ветямось стака канст. Бизнес, бизнес из расчета экономических показателей со своих возможностей, плюс-минус экономические возможности свои, ну, эрзякс, куда эсеть ярмак. И получилось окупаемость, только полная окупаемость в 2027 году. То есть пока прибыль тетнестэ мезеяк а учат. Пока алдынзе кассы тени, те ровно на следующий год вейке букинесь миеви или а миеви. Может травма, может болезнь, всякое. Ансяк Анатолий Живаев соды, мезень кис важоди. Трокскужонь эрицясь пачти. Эрьванть эсензэ тевезэ. Кинень-бути эряви стявтомс-теемс иневенчт, а кинень-бути андомс масторонок. Екатерина Евстигнеева, Максим Спиридонов, Кулят.